Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп иаҳхысыз амшқәа ирылагӡан имҩаԥысуаз ажәабжьқәа реихшьаалара. Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, еснагь еиԥш иахьагьы ҳдырраҭараҟны иалаҳкаауеит еиҳа зҿлымҳара змаз ихадаз ахҭысқәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы акоронавирустә инфекциа зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Уи инамаданы агәабзиарахьчара аминистр Гәдоуҭатәи аковидтә госпиталь даҭааит. Аԥснытәи ачаи, Дәрыԥшьтәи ачаирҭақәа иахьа рҭагылазаашьа Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҿы. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа иҳарзааҭгылоит иахьа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Николаи Патрушев ииубилеи идиныҳәалеит. Адныҳәаларатә шәҟәы аҟны иҳәоуп. Ҳаҭыр зқәу Николаи Платон-иԥа, азин сышәҭозар, гәык-ԥсыкала шәиубилеи шәыдысныҳәаларц сҭахуп. Шәара шәпрофессионализми иара убас иныҟәыжәго амаҵзуратә ҭакԥхықәреи инарываргыланы, апатриот иаша, иҳараку атәылауаҩ иҟазшьеи атерроризми аекстремизми рҿагылара иазку ауаажәларратә ҵак змоу аусура ақәҿиарала амҩаԥгараҟны ишәыцхраауеит. Шәара шәыхьӡи узаҟәымҭхәеи иадҳәалоуп Аԥсны Аҳәынҭқарраҿы аҭынчреи, азинтә леишәеи атәылахьчареи рышьақәгылара. Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә хеилак амаҵаныҟәгаҩ имаҵураҟны шәара хаҭала шәлагаламҭа дууп ҳтәылаҟны аҭынчреи адәныҟатәи ашәарҭадареи ралыршараҟны. Иумбарц залшаӡом иахьагьы иуадаҩу азҵаарақәа рыӡбараҟны шәара иҳашәҭо адгылара. Николаи Платон-иԥа, ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп шықәсы рацәала агәабзиара, агәамч, аҭынчра, аизҳазыӷьара, шәыԥсадгьыл аизҳазыӷьара иазку шәусураҟны аихьӡара ҿыцқәа. Адунеи зегь зымҽханакыз акоронавирустә инфекциа ҳтәылаҿы изыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа еизҳауеит. Ари ачымазара аҽацәыхьчаразы рашәарамза 30 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа инапы аҵаиҩит. Уи инақәыршәаны, 2021 шықәса ԥхынгәымза 5 инаркны ачарақәеи агәырӷьаратәи, аныҳәатәи, алахьеиқәҵаратәи, егьырҭ ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәеи ауаажәларратә крыфарҭақәеи ақьафурҭақәеи рҿы рымҩаԥгара азин ыҟаӡам. Ас еиԥш иалагало аԥкрақәа шхымԥадатәиу ҳнарбоит аҵыхәтәантәи аамҭазы аоперативтә штаб иҳанаҭо арбагақәа. Ҳтәылаҿ ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иаҳхысыз амшқәа рзы Гәдоуҭатәи аковидтә госпиталь даҭааит. Мышқәак раԥхьа араҟа аусура иаларган акомпиутертә томограф. Уи аус шауа, насгьы ирласны иӡбатәу егьырҭ азҵаарақәа ахәышәтәырҭа анапхгара алархәны агәабзиарахьчара аминистр аиԥылара мҩаԥигеит. Ишәыдаагалоит иҷыдоу анҵамҭа. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы коронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара ишацлац иацлоит. Уи инамаданы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа даҭааит. Раԥхьаӡа иара днеит еиҭашьақәыргылоу акомпиутертә томографиа ахьыҟарҵо ауадахь. Уаҟа аҳақьым-арентгенолог Сариа Лакоба агәабзиарахьчара аминистр илырбеит 22 шықәса зхыҵуа апациент ирыԥҳа аҭагылазаашьа. Иазгәаҭатәуп мышқәак ирылагӡаны 75% рҟынӡа ирыԥҳа ааха шамоу. Аҳақьымцәа аҳәара ҟарҵоит акоронавирус зыхьуа ачымазара рылаҽаанӡа ахәышәтәырҭахь идҵаалаларц. Акомпиутернатә томограф иацы аранахыс, иацы аусура ҳалагеит, иахьагьы аус адаҳулеит, аус ҳауеит. Игәаҳҭоит ҳара ҳчымазцәа ҳахҿа ара ишьҭоу рыда, ҩыџьа иахьа амбулаторнатәи ҳадаҳкылеит, скорая захьӡу машьынала иааргаз. Урҭ рызегьы рыԥҳақәа 70% инеиҳаны ааха рымоуп. Анаҩс агәабзиарахьчара аминистр Гәдоуҭатәи аковидтә госпиталь аҳақьым хада далархәны имҩаԥигеит аилацәажәара. Уаҟа ирзааҭгылеит аԥхьаҟа аҭагылазаашьа шышьақәгылоу иахәаԥшны, ахәышәтәырҭаҟны иҟоу аҭыԥқәа хәҭа-хәҭала ишаадыртло. Иахьазы иаадыртит аԥшьбатәи аихагыла, уи азы уахь инаргеит иаҭахыз амаҭәахәқәа зегьы. Открывается, третий этаж пока не заполнен, есть места. Открываем четвёртый этаж, дежурные бригады, которые сформированы, они сегодня в пути, кто-то приехал, кто-то сейчас в дороге, правильно я понимаю? Сегодня все будут на местах. Если будет поток больных увеличиваться, у нас есть резервные мощности на четвёртом этаже, посты сформированы, медикаментозно мы обеспечены. Правильно я понимаю, Лев Арсеньевич? Ну, да. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ахәышәтәырҭахь иаанаго ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлар хымԥада, урҭ ирызхаша ахәшәқәа рыла аиқәыршәара аҭахуп, иҳәеит Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба. Объёмы увеличились потребления, Ну, наверное, сейчас и не такую помощь оказывают нам, как раньше, другие неправительственные организации, раньше ООН, ЮНИСЕФ что-то привозили. Наверное, из-за этого расход меньше был с Минздрава, потому что мы тратили частично эти медикаменты. Сейчас с этим, наверное, связано увеличение расхода с Минздрава, да, что мы забираем. Ну, а расход увеличился. Агәабзиарахьчара аминистр иажәақәа рыла, иахьазы Аԥсны ахәышәтәырҭақәа ачымазара ашыкьымҭа иҭагылоуп. Уаанӡа ари аҩыза аҭагылазаашьа аан ҳтәыла амедицинатә усзуҩцәа ацхыраара роуан Урыстәылантәи, уажәы аҩныҵҟатәи амчқәа зегьы аус ддыруеит. Сейчас мы же все понимаем, что мы проходим пиковые нагрузки, в то время, когда такие же цифры пиковых нагрузок были, у нас были и российские коллеги здесь, врачи, и был и госпиталь на территории Аитара. Сейчас мы мобилизуем все наши внутренние силы, все наши силы для того, чтобы здесь сегодня нашим гражданам оказывать всю необходимую медицинскую помощь. Поэтому, да, действительно, есть кое-какие сложности, эти сложности решаются, и вы видите, мы здесь все постоянно собираемся и решаем все вопросы прям в таком режиме. Макьаназы акоронавирус ахәышәтәра иазырхо ахәышәтәырҭақәа рҟны аҭыԥ ыҟоуп, аха иаҭахны иҟалозар, иаартхоит еиҭа ачымазаҩцәа ахьышьҭарҵо аҟәшақәа. Вот, у нас есть лечебные учреждения, которые, да, получили команду для того, чтобы подготовить в случае наплыва пациентов дополнительные места. Вот, этим вопросом мы тоже занимаемся. И помимо Гудаутского ковидного госпиталя, инфекционной больницы, я думаю, при необходимости будет ещё развернута ещё дополнительная мощность в городе Сухум. Изныкымкәа аҳақьымцәа ишазгәарҭахьоу еиԥш, акоронавирус ҿкы уажәы еиҳа аҽарӷәӷәеит, уаанӡа аасҭа ауаҩы ицәеижь ирласны иалаҽуеит. Уи ахәышәтәразы иахьа аҳақьымцәа ирбо аџьабаа гәаҭаны иаҭахуп аҽыхьчара. Сейчас более поступают тяжёлые пациенты, большей частью. Прежде мы, и в принципе мы уже не то что отговариваем, а не отказываем в госпитализации людям, которые, на наш взгляд, могут амбулаторно проходить лечение ради тех людей, которые реально нуждаются в помощи госпитальной. Шықәсык аԥхьа ари аҿк чымазара ҳтәыла аҟынӡа иааӡоит ҳәа ҳаҟамзар ҟаларын, аха иааит аранӡагьы. Абар шықәсык еиҳауп ҳтәылаҟны акоронавирус ҿкы цәырҵижьҭеи. Иааԥсеит зегьы, амедперсонал, ауааԥсыра. Убри азы агәабзиарахьчара аминистр даҽазныкгьы аҳәара ҟаиҵоит аҭагылазаашьа иахәаԥшны рҽырыхьчаларц. Абри аҭагылазаашьа абжьы шыҟоу ала ишәасҳәар сҭахуп, шәхы шәыхьча. Аҳақьымцәа ирҳәо хашәҵала, избанзар, абрахь иаау Гәдоуҭоума, Аҟәоума, ахәышәтәырҭарахь ичмазаҩхо цәгьала иҟоуп. Аҳақьымцәа ҳамч иақәымхар ауеит. Убри азыҳәаноуп ишәасҳәоит, шәҳацхраа. Уахы-ҽынгьы ицәаӡам, уахы-ҽынгьы аусура иаҿуп. Ишықәнаго асанитартә нормақәа шәрықәныҟәала. Едуард Быҭәба иажәақәа рыла, акоронавирус зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иахьацло инамаданы, Аҟәа актәи аполиклиникаҿы иаартхоит дара ахьрыдыркыло аҟәша. Аҳҭнықалақь ахәыҷтәы поликлиникаҿы ҽнак ала 40-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа рыдыркылоит. Уаҵәҟьа ПЦР атестқәа мҩаԥыргоит. Иаҭаххар, Синоп иҟоу амбулаториатә центр ахь ирышьҭуеит ахәшәқәа рыларҵарц азы. Еиҳа ацхыраара зҭаху ахәыҷы Аҟәатәи актәи аполиклиникахь дрышьҭлоит. 11-14-ҩык ахәыҷқәа ахьышьҭарҵо аҭыԥқәа еиҿыркаараны иҟоуп. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьымцәа ҷаԥшьалоит. Згәабзиара аҭагылазаашьа бжьаратәу ахәыҷқәа уа ирхылаԥшлоит, ирхәышәтәлоит. Ахәыҷы иҭагылазаашьа уадаҩзар, Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь ареанимобиль ала дрышьҭуеит. Уа иҷыдоу астационартә хәышәтәра изымҩаԥыргалоит. Иааидкыланы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩугьы, атәыла ахадареи агәабзиарахьчара аминистрреи хылаԥшра арҭоит. Ирласны иӡбатәу азҵаарақәа ианаамҭоу инарыгӡоит. Аҳақьымцәа рганахьала ирылшо зегь ҟарҵоит, аха убри аан ауааԥсырагьы аҭагылазаашьа еилкаарыла иазнеироуп. Уажәы амчыбжь егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Егрытәи аҳәаа ахыҵразы аԥҟаррақәа ырмариоуп. Ԥхынгәымза 5-нӡа Егрытәи аҳәынҭқарратә ҳәаа иахысыр рылшон афымцамч аусзуҩцәа, амедицинатә цхыраара зҭатәыз ачымазцәа. Уажәы нахыс Гал араион ауааԥсыра Қырҭтәылаҟа ацаразы алшара рымоуп, уахь ианнеилак авакцина рыларҵар ҟалоит. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик ишылҳәаз ала, аҳәааҿы иаартуп амедицинатә пункт. Ауаа хынҳәны ианаауа апункт ахь инеины авакцина шрыларҵаз ала ашәҟәы иҭаргалоит. Аԥсныҟа ииасуа ауаа иара убас ирыцзароуп аршаҳаҭгақәа аҿкчымазара шрылам азы. Ҳтәылаҿы акоронавирус амҽхак аҽахьарҭбааз инамаданы, Егры аҳәааҿы асанитартә ԥҟаррақәа ишахәҭоу еиԥш ахылаԥшра амоуп ҳәа азгәаҭоуп араион анапхгара иҟарҵаз аҳәамҭаҿгьы. Жәларбжьаратәи ажәабжьқәа. Еидоу Америкатәи Аштатқәа иртәу архәҭақәа 20 шықәса Афганистан рыҟазаара ашьҭахь иалҵны ацара иалагеит. Урҭ уаантәи ралгара Дональд Трамп далагахьан иаанхаз Џьо Баиден иқәикит. Иазыгьежьыма нас Афганистан аҭынчра? Мап. Уажәоуп уаҟа зегь аналаго. 20 шықәса Аштатқәа аталибанцәа ирабашьуашәа ҟаҵаны рхатәы економикатә зҵаарақәа рыӡбон. Идуру усуп, Афганистанынтәи арҩашьыгатә маҭәашьарқәа Азиатәи аканалқәа рыла Европаҟа ишцоз, анаҩс рымҩа шхаз Америкеи Африкеи рконтинентқәа рышҟа. Уажәы Аштатқәа Кабул анаанрыжь, аталибанцәа абна илҵны атәыла араионқәа реиҳарак рнапахьы иааргахьеит. Уи иаанаго урҭ аӡәгьы драбашьӡомызт, иахьырҭахыз, ишырҭахыз иҟан. Аха араҟа ицәырҵит даҽа зҵаарак, аталибанцәа Урыстәылатәи арратә базақәа ахьгылоу Таџьикистанҟа инаскьеит. Душанбе Москваҟа аҳәара ҟанаҵеит цхыраарада иаанымхарц азы. Урыстәыла анапхгара азхиоуп Таџьикистанҟа архәҭақәа рдәықәҵара, иаҭахны иҟалозар, Афганистанҟагьы арбџьармчқәа ралагалара. Азҵаара ус ианықәгыла, ас еиԥш аҭагылазаашьа Сириатәи ахҭысқәа иреиԥшхоит. Аԥснытәи ачаи аарыхыҩцәа нап адыркит ахԥатәи анапы аҽаҩра аҭагалара. Анкьа аҿиара бзиа змаз Дәрыԥшьтәи ачаитә плантациақәа иахьатәи аамҭазы аиҵахара рымоуп. Аха ус шакәугьы, аилаҳара иаҿыз ари аусхк аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа рымчала аиҭаҿиара амҩа ианылеит уҳәар алшоит. Иахьатәи аамҭаз аус здыруло ачаирҭақәа рацәам, аха иаадрыхуа ачаи ахаҭабзиара угәы иахәартә иҟоуп. Рнапы злаку аус аҿы уадаҩрақәаси қәҿиарақәаси ирымоу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Дәрыԥшь ақыҭа ԥшӡа уалсны уанцо, улаԥш иҵамшәар залшом наҟ-ааҟ ишьҭоу ауарҳал иаҵәақәа иреиԥшу арҭ аплантациақәа. Анкьа ара аус ауан ачаитә фабрикагьы, аха ишыжәбо еиԥш, уажәы уи гәыгәҭажьны иҟоуп. Асовет аамҭазы Аԥсны ачаи рацәаны иаадрыхуан, 14 000 гектар аплантациақәа рҿы еизыргон 25 000 тонна ачаи шықәсыкала. Ақыҭа анхамҩа аусхкқәа ирхадаран, иара адәы ықәырҵон Асовет Еидгыла атәылақәа зегь рышҟа, иара убас аҳәаанырцәгьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аплантациақәеи афабрикақәеи реиҳарак ааха ӷәӷәа роуит, уи анеилга ашьҭахь, атәыла анапхгара аҽазышәарақәа ҟанаҵон аусхк аиҭашьақәыргыларазы, аха усҟантәи аҭагылазаашьаҟны уи ус имариамызт. Ачаитә плантациақәа еиҳа-еиҳа имаҷхо иалагеит, уи ахьаадрыхуаз ақыҭақәа жәпакы рҿы аҭыԥантәи анхацәа иара ақәганы амхқәа ларҵо иалагеит, ма адгьылқәа даҽакы иазыркит. Ҭыԥ-ҭыԥла ачаирҭақәа абардра иагеит, иҟоуп зынӡа иахьықәыргазгьы. Ус шакәугьы, иҟоуп аусҭгылаҩцәа ачаитә культура аиҭарҿиареи ахьчареи знапы алаку. Дәрыԥшь ақыҭа анхаҩы Роман Сақаниа ачаи ахьаадрыхуа атәылақәа жәпакы дрылсхьеит, иара иӡбеит уа ирҳаз аԥышәа ихы иархәаны ҳара ҳҿгьы аиҭарҿиара. Егьырҭ атәылақәа рҿгьы убрагьы ҳцеит, нас, дара Китай бызшәа здыруаз аҷкәын дсыцын, хымз убра ҳаҟан. Уаагьы, нас, ас изырҳәо еиԥш, дара ртехнологиа ҳахәаԥшит, ҳарҭ ҳчаи абри иҟаҳҵаз ирзаҳгеит. Убрагьы амҭ ҳарбеит. Уигьы ихарамҵаӡеит дара. Абра провинциак аҿынтә иаажәгеит, иаҳшәыржәуеит ҳәа ҳарҳәеит. Ас Урыстәыла, нас, Урыстәыла ҳакәын изырдыруаз. Ас Урыстәыла ачаи рзыҟаҵаӡом ҳәа ҳарҳәеит. Нас уа атехнологцәа шьымҭан ианыҩагылои, уи русуроуп. Шьымҭан ианыҩагылои, еилатәоит, ачаи абри, абри, абри агьам-гьамқәа рбоит. Ани ҳчаи агьама анырба, ихарамҵаӡеит ари, Урыстәыла ари уачаи ҟанаҵаӡом рҳәеит. Нас ари Аԥсноуп, егьа ҳара ҳҳәҭа Аԥсны, усҟан дара егьрыздыруамызт, иахьыҟаз акартаҿгьы ирыздыруамызт. Нас ҿыцрақәас акрыжәбама шәара абра, шәусураҿы шәхы иашәырхәаша, акыр алшәыԥшаама русураҿынтәи? Аа, избаҳамба, нас дара иҟарҵақәоз, зыҟарҵақәоз, нас иҳадҳкылақәозгьы ыҟоуп. Дара ртехнологиа рҿынтәи иҳадҳкылоит. Ари ачаи, нас, ачаи рацәа ибзианы иузыҟаҵаӡом. Имаҷны уаҿызароуп ачаи бзиа аналҵо. Сақаниаа рҭаацәа ачаитә чықьқәа нханы иахьыҟаз адгьылқәа қьырала иганы аусура иалагеит 14 шықәса раԥхьа. Макьанагьы аплантациақәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уи аџьабаа рацәа адбалатәуп, аиҳарак зегь напыла иҟаҵатәуп, амаӷқәеи ачықьқәеи рықәгара, ачаи амаӷқәа рыхҵәара. Уи зегь реиҳа иуадаҩуп. Гектарк ыҟоуп, Абра. Абра иҭакны иҟоуп, арахә зымҭалар атәы. Абри ахә ҳшәоит, абра местный аусҳәарҭаҿы. Абри еиҳа иҳадуп, ҳнапы иадуп. Аха иара шьақәыргылатәуп. Шьақәыргылароуп ҳазҿу макьана. Алҵшәа ҳәа уажәы макьана ус иалҵуеит, иара алҵшәа збаламҵо. Абас еиԥашәшәа иҟаҵатәуп, иааганы ирыцқьаны, иҭарагь хҵәатәуп абыржәы. Иҭарагь хҵәаны, нас иҭарагь даҽа ҩ-сборк хаххыртә иҟалоит. Сыбзиа изымбозар, ари сыҽӡазааӡомызт, ари нас икасыжьыр сҭахӡам. Иара ахәыҷқәагьы карыжьыр сҭахӡам. Зегьы сажәит, нас ари сысқәса ааиуеит, аригьы есқьынгьы са сзадгылаӡом. Нас ахәыҷқәа уажәы избоит, нас соплеменникцәагьы аинтерес ркуеит. Аинтерес ркыр, нас сыхәҷык исырԥшӡар, нас дара еиҳа идырԥшӡар. Иреиӷьу ачаи ҳәа иԥхьаӡоуп ақәцәқәа рҟынтә напыла еизырго. Аԥсны уи ахархәара ахьамоу маҷуп, аха ара акомбаинқәа мап рцәыркит, аус зуа атракторқәа ацәаҳәақәа рыбжьара рцәаӷәоит. Уажәы ачаихыхра ахԥатәи аетап мҩаԥысуеит. Индиеи Китаи уи ашықәс аҩныҵҟа зегьы еизыргозар, ҳара ҳтәылаҿы лаҵарамза инаркны, ҭагаланӡа ауп ианалшо. Мамзар, ачаи агьама аԥсахуеит. Ачаи ужәратәы иҟаларц азы еиуеиԥшым аетапқәа ирхысроуп. Роман иус арманшәаларазы иҩнашҭаҿы иргылеит ари аҵиаа аус адуларазы ацех маҷ. Ачаирҭақәа рҟынтәи иаарго абыӷьқәа хыхь еизыргоит, анаҩс иҷыдоу амашьынка иҭаҵаны идырҵәиуеит, нас идырҩоит. Абри 40 минуҭ, 50 минуҭ иарҵәиуеит. Нас уажәы иҳарҵәиуа ҳамам, ани макьана иҟамлаӡац. Нас уи ааҭыганы абарҭ асарақәа ирынԥсыланы, абас ирынԥсыланы, мамоу, ара иҩаӡом, абас акәычаҿы ирынԥсыланы, ну, амш гәоуҭароуп, егьи атемпература нас заанӡа ианыҟало ауп. Нас обычно 7, 8 сааҭ абас ианҵаны игылазароуп. Нас уи аамышьҭахь абрахь, абри сушоукуп. Абарҭ аполкақәа инаганы абас инықәҵаны, нықәҵаны, нықәҵаны, абра 5-6 сааҭ абра иҭоуп, нас абас иҟалоит, абас иааҭаҳгоит. Хымԥада, ачаи ааӡаҩ иҿы унеины, уи унаҿымхакәа узцарым. Роман уи ацеремониазы игәараҿы аишәа зкны имоуп. Исасцәа уахь иадыԥхьаланы, инапала иршны ирызҭеиҭәоит. Это вот тебе, у меня своя персональная есть чашка. Роман дагрономӡам, аха инапы злаку аус бзиа ибаны иҭиҵаауеит, еснагь уи иадҳәало аинформациа аизгара саҿуп, иҳәоит иара. Иҭаацәа Дәрыԥшь ақыҭанхацәа реиҳараҩык реиԥш, ачаиҿыхра рнапы алакын анкьа, рхәыҷқәагьы даргьы ачаирҭақәа рахь ицаны аус руан, уи дара реиԥш аҳәынҭқаррагьы иазыфеидан. Ҳара ҳҭаацәа ҳзыхәыҷқәаз знатә ачаи ҳахҵаны ҳрыман. Уажәы ахәыҷқәа ачаи ааигәарагьы узашьҭӡом, аха ҳарҭ ҳҩадыргылон, чаихыхра ҳаргон. Ҳарҭгьы усҟан уи умак иаҳҭахӡамызт иара. Аха ҳцон, ихаҳхуан, уаагьы аданы, акоммунистцәа анааз аԥара роуан, ҳаҩнқәа злаҳаргылаз иароуп, аданы ҳазлынхаз иароуп, аиаша уҳәозар, ачаи акәымзи иҳамаз, ачаи малс иара акәын иҳамаз. Ҳадгьылқәа рҿы уи акультура уамашәа ианалоит, уажәазы ара иазҳауеит ҩ-хкык аҵиаа, аха ачаирҭақәа ишақәнаго нап ахьрыдкылам азы есааира иҭаргыло аалыҵ ахыԥхьаӡара маҷхоит. Ишақәнаго аус адуланы иҟалар, ари иаҳбо гектарк аҿынтәи 15 тонна рҟынӡа зхаҭабзиара ҳараку ачаи ҭыргар алшоит. Абри гектарк аҟынтә иаасыԥхьаӡан, абри напыла ахыхратә абас изыхәҭоу еиԥш иҟаҵаны иҟазар, 15 тонна ачаи аданы абри асезон аҿы ихухратә иҟалоит. Аусҭгылаҩ иажәақәа рыла, ҳаԥсуа чаи азҿлымҳара амоуп, ахәаҩцәагьы маҷӡам, аха урҭ рҭахрақәа рхарҭәааразы алшара рымам. Изҭахқәоу рацәоуп, нас иҳазрыҭаӡом. Изҭахқәоу рацәоуп, иара маҷуп, обиом ачаирҭа ҳамаӡам, ачаирҭа, абри иара иақәнаго ачаирҭа, абри ҳамаӡам. Техника аҭахуп, егьи аҭахуп, цхыраарак, атехника умамзар, напыла мацара аҟаҵара даара ицәгьахеит. Иахьатәи аамҭазы кьылак аԥсуа чаи 2000-и 3000 мааҭ рҿынӡа инаӡоит, аха кьылак ари аалыҵ аарыхра аџьабааи аамҭеи маҷымкәа ирықәырӡтәуп. Макьана дара ачаи рҭиуеит кьылала, аха Роман иашьа иԥа рҭаацәаратә ус аӡыргара азҿлымҳара ду аиҭоит. Иара иаԥшьгарала ргәы иҭоуп абас еиԥш иҟоу аҭра ԥшӡақәа ирҭаҵаны ахәаахәырҭақәа рахь рнагара. Ас иҭаҵаны аҭира шәалагахьоума, ишԥаԥшӡоу, иабаҟашәҵеи, изызцәырҵда абри аидеиа? Абри аҭаҵра ҳаламгаӡацт, ари иҟаҳҵеит, абас аԥсуа чаи ишьҭаҳхп ҳәа, абри сыплемянник убри иӡбеит, образецқәа ҟаиҵаны иааигеит. Абас иҟанаҵо ҳабап иҳәан. Аха ахә ҳзааицәгьоуп. Цырак 1000 мааҭ иԥсоуп. Аҭра мацара. Аҭра мацара. Агәыӷра ыҟоуп хара имгакәа ари аус хк аиҭаира аиуп ҳәа, ачаи аарыхра знапы алаку ирылшап ҳәа, зхаҭабзиара ҳараку еиуеиԥшым аалыҵ аҭыжьразы. Сима Аргәынԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аурыс байкерцәа реилахәыра 16 шықәса ахыҵра азгәарҭеит Аԥсны. Дара раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан, анаҩс Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иҳаҭгәын аҿы. Аклуб раԥхьатәи Москватәи аурыс чаптер традициала акыр шықәсқәа арахь иаауеит уи амш ара иаԥыларц азы. Сынтәа иааз амотоциклистцәа рхыԥхьаӡара 200-ҩык иреиҳауп. Аԥсны амотоклуб «Абрагь» аиҳабы Асҭамыр Зарандиа иажәақәа рыла, арҭ рҩызцәа аусмҩаԥгатәқәа ҳтәыла аӡыргареи ари аспорт хкы аларҵәареи рҿы аҭыԥ ду ааныркылоит. Аимадарақәа ҳамоуп, зны-зынла уахь ҳанцо ауп, даргьы наауа иҟоуп. Аха ишыжәбо еиԥш, Крымҟа имцеит, Иалтаҟа имцеит, Урыстәылаҟа имцеит. Абрахь иааит ҳа ҳахь, абра рымшира мҩаԥыргарц, ишыжәбо, 200 иреиҳаны асасцәа ҳазҭоуп. Иахьа абра иааны иҟоуп аҷкәынцәа Москвантәи, First Moscow Chapter of Harley Davidson. Рымшира иҟоуп, 16 шықәса рхыҵит, Москва иҟоуп абарҭ аҷкәынцәа, абра Аԥсныҟа иаҳзааит, ҩымш-хымш абра иаҳҭоуп, ирбар ҳҭахуп абри Аԥсныҟа аара шаҟа ибзиоу, шаҟа иссиру, Аԥсны шаҟа иԥшӡоу. Насгьы уеизгьы-уеизгьы знык иааит, ҩынтә иааит, хынтә иааит, нас лассы-лассы асасцәа ҳзаауа иалагоит. Ибзиами? Это у нас традиционно. Значит, приехало 240 человек, байкеров. Сейчас мы находимся на могиле первого президента Абхазии, почтили его память. Мы возложили цветы воинам, погибшим во время войны. Ну, что можно сказать? Байкеры Москвы любят Абхазию. Мы очень уважаем руководство. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Амчыбжь». Иааиуа амҽышазы ажәабжьқәа шәзеиҭалҳәоит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.